ngaˬ e ngaˬ ve awˬ e k'oˆ ve a shu le na g'a tuˬ loˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ e hpehꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o teˇ nyi k'o awˬ e hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, leh chi beuꞈ awˬ e ve maˇ heˆ k'o awˬ e ve awˬ hpawˇ laˇ, awˬ e ve awˬ pa laˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ e meh a shu le. Hk'e te leh ngaˬ awˬ e aꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a na g'a ve ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ te ve yaw ve ngaˬ e htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve teˇ geh nyi-a. Oˇ ve leuˉ leh k'o, ngaˬ e htaꞈ te piˇ ve hk'aw na g'a leh a shu le k'oˆ k'o hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw ngaˬ e htaꞈ ngaˬ chi hk'e oˇ hk'e g'a te piˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi leh dawˇ hk'aˇ tcuh sehˉ nyi gaˇ ve mehˍ. Oˇ hk'e maˇ k'oˆ hteꞈ shaˉ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le tawˇ hkawˇ yaw leh yaw g'a cawˇ ve ngaˬ e meh a shu le. Laˇ awˬ hkawˇ ca hpfuhˆ ve maˇ mawˬ ve hk'e kaˇ laˇ ve te laˇ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ e awˬ hpfuhˆ hk'awꞈ ma hk'aˆ ve, awˬ e hk'awꞈ ma daꞈ ve, chi aꞈ ca nyi-a. Miˬguiˬ hk'oˆ ca tehˆ kaꞈ maˇ g'a ve ngaˬ e teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le chi teˇ hkui dawˇ nyi ngaˬ e meh a shu le tehꞈ nyi nyi leh nawˬ g'a k'oˆ hto maˍ cawˇ k'o, ngaˬ e meh a shu le nawˬ k'oˆ g'a laˇ. Ngaˬ e meh ngaˬ hpfuhˇ g'a mawˬ ve ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ yawˇ ve a shaꞈ nyi htaˇ, ngaˬ e meh a shu le tehꞈ k'oˆ leh nawˬ fuiˍ g'a tawˇ g'a ve maˇ k'oˆ, nawˬ tawˇ hkawˇ ngaˬ e awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve nawˬ k'oˆ g'a laˇ. Maˇ heˆ leh chi ve mawˬ chehˇ ve nyi shu teˇ g'aˇ k'o k'oˆ puiˉ jaˇ k'oˆ puiˉ jaˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ leh k'o ngaˬ e meh ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ leh g'a na g'a cawˇ ve teˇ geh na nyi gaˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi aꞈ ca nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a na g'a cawˇ ve, ngaˬ e a shu le teˇ g'aˇ le le k'oˆ g'a laˇ. Laˇ awˬ hkawˇ kaꞈ bvuhꞈ cawˇ leh teˇ pawˆ k'o, maˇ heˆ leh k'o teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ e k'oˆ ve definition tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve kaꞈ k'oˆ g'a cawˇ. Yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi beuꞈ tawˆ nyi leh k'oˆ g'a cawˇ, awˬ e a shu le. Leh nyi taˍ sheˍ, shu hkawˇ k'oˆ ve k'o chaw ehˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Chi meh teˇ nyi k'o ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ e ngaˬ teˇ g'aˇ le le g'a hpfuhˇ g'a mawˬ leh, yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ e meh chi hk'e lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hto maˍ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve ngaˬ e G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shu le, Liꞈ hpu hk'aw nyi leh k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve meh. Dawˇ law jaˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'o ngaˬ hui awˬ e htaꞈ haꞈ ve maˇ k'oˆ, awˬ e htaꞈ nyi aꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ, yawˆ yan maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ cuˇ caˇ gaˇ ve. Nyi ceuˬ leh k'o, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve hiˉ yuˬ tuˬ kaꞈ hpehꞈ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le ngaˬ e hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ g'a na g'a leh, yawˇ htaꞈ ngaˬ te kuiˬ te cawˇ ve hk'a biˇ te g'a ve hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ dawˇ nyi ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ e, ngaˬ e, ngaˬ e a shu le. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, dawˇ hk'aˇ lonˉ shehˆ maˬ k'oˆ gaˇ ve le. Naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ ca htaꞈ nyi leh Liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ suhˉ maˇ k'oˆ, ca nyi htaˇ k'oˆ laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'o ngaˬ e leh k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve lawˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve lehˬ ngaˬ e yoˬ mehˍ. Maˇ heˆ leh k'o ngaˬ e lehˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na hpanˍ leh maˇ k'oˆ, dawˇ nyi leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve. Nyi a taˍ sheˍ, teˇ pawˆ teˇ ngaˬ e, ngaˬ e hpehꞈ la ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ e hpehꞈ la tuˬ ceh G'uiˬsha yawˇ hpanˍ ve hk'aw lo awˬ hoꞈ awˬ ha G'uiˬsha hk'a shuˍ te leh hpanˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ leh, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chehˇ chehˇ leh yaˇ cawˬ la maˇ hpehꞈ. Yaˇ cawˬ la tuˬ dawˇ htaꞈ hawˍ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ laˇ awˬ hpawˇ laˇ G'uiˬsha piˇ ve oˇ ve ngaˬ pa yoˬ. Chi pa taw ngaˬ pa kaꞈ daꞈ jaˇ ve maˇ heˆ laˇ, ngaˬ e kaꞈ daꞈ jaˇ ve. G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi daꞈ jaˇ ve teˇ te leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve oˇ ve lehˬ ngaˬ e yoˬ. Nyi a taˍ sheˍ, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ e piˇ laˇ ve chi yawˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ leh fuiˍ leh hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ e hpehꞈ la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu ve leh, awˬ e hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'e te hpehˇ baˬ ve maˇ heˆ law vaˬ. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ heuˆ leh yaˇ cawˬ leh hk'e te hpehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e chi G'uiˬsha hk'a dehꞈ tcuh leh yaˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ maˍ tuˬ, nyi haꞈ shaˉ ve hk'aw lo uiˍ la tuˬ daꞈ la tuˬ, awˬ e lo awˬ vuiˬ hk'a biˇ g'a yuˬ leh cuˇ caˇ ve yawˇ teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, awˬ e lehˬ a shu le. Nyi taˍ sheˍ, G'uiˬsha k'oˆ ve yawˇ ve awˬ ha hk'a shuˍ te leh chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve oˇ ve lehˬ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ yehˬ awˬ hk'aw lawˉ taˍ ve awˬ e hpehꞈ la maˇ g'a. Yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ paˍ ve hk'awꞈ nawˉ, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ chi hk'aˬ hk'e le nyi taˍ sheˍ. G'uiˬsha yawˇ hawˉ maˬ htaꞈ bon naꞈ piˇ leh k'oˆ ve, yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ chi lehˬ heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ a. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ hpehꞈ la ve chi awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, ngaˬ e leh ngaˬ pa heuˆ daꞈ ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ hpehꞈ la ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la piˇ-oˆ chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ yaˇ duˬ g'aˇ hteꞈ maˇ la k'oˆ leh chi lehˬ, awˬ e maˇ k'oˆ awˬ pa hpehꞈ ve awˬ vuiˬ pfuhˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve mehˍ. Viˉ taw shaˍ laˇ chi beuꞈ ca tehˆ nyi leh k'oˆ ve, Miˬguiˬ cuˇ yiˍ ca tehˉ nyi leh awˬ e hpehꞈ ve dawˇ haˍ jaˇ ve aˬ k'aw lawˉ teˇ maˬ yaˇ hu htaˇ ceˇ. Yaˇ hu htaˇ chi ngaˬ yaˇ chi hk'aˬ hk'e te hu g'a tuˬ naˍ maˇ heˆ k'o, hu g'a k'o awˬ tehˬ awˬ na yaˇ kaꞈ daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ k'oˆ leh, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ k'o chaw ca kawˆ maˇ heˆ. Chi beuꞈ k'o chi k'awꞈ hkehˇ ceˇ awˬ lawn k'o tehˆ g'a ve teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e ve hawˉ hk'aˆ laˇ yaˇ miˇ laˇ, biˇ laˇ maˇ biˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ taˍ ve awˬ pa awˬ e teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw k'oˆ yaˇ lehˬ, haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ jaˇ ve yaˇ hu htaˇ lehˬ, yaˇ chi teˇ g'aˇ paw la k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ, hawˉ hk'aˆ naˍ, yaˇ miˇ naˍ, biˇ naˍ, maˇ biˇ naˍ kaꞈ chaw haiˉ ca dawˇ hkiˉ maˇ heˆ. Chi pa taw g'oˇ peˬ hk'aw hu htaˇ ceh kaꞈ g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha g'aˇ va k'oˆ g'aˇ hteꞈ g'aˇ va leh cuˇ caˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ e awˬ pa hu laˇ ve chi hk'awꞈ maˇ le. Nyi a taꞈ sheˍ. Chaw hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw yaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ cawˬ tuˬ, yaˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ nyi a shaˉ tuˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa maˇ k'oˆ, awˬ e htaꞈ G'uiˬsha hk'a biˇ tcuh taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, ngaˬ e lehˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve tehꞈ ngaˬ g'a na g'a leh g'a yonˍ ve mehˍ. Chi pa taw laiˉ g'aˇ awˬ e cawˬ gaˇ jaˇ chi beuꞈ maˇ jaˇ miˬ hk'oˆ yaꞈ hk'aˇ awˬ e maˇ cawˬ. Yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ leh nawˇ la ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ lawˬ lehꞈ chehˇ a laˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ. Awˬ pa awˬ e k'oˆ ve maˇ ca shiˍ taˇ, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve maˇ ca shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ yaꞈ k'aw paˇ awˬ chehˇ leh lawˬ lehꞈ chehˇ a laˇ ve teˇ nyi teˇ nyi leh yawˇ lawˬ lehꞈ kuiˬ chi paw sha ma paw sha paˍ teˇ g'aˇ yehˬ paˇ lo ca lawˬ lehꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve. Hk'e te leh teˇ nyi hk'e htaˇ paw sha ma k'oˆ laˇ ve, A yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ chaw kaꞈ chehˇ ve ngaˬ laiˉ hk'awꞈ mawˬ peuˬ. Shawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ paw ve awˬ nyi te ve awˬ hk'aw lo nawˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ leh teˇ ceuˬ lawˬ mehˍ, aˬ htoꞈ ma lawˬ kaꞈ ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve. Yaˇ chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve g'a kaˇ htaˇ chaw haiˉ ca ha lehˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o yawˇ lawˬ lehꞈ ve chi kaꞈ shu g'aˇ hteꞈ g'aꞈ baˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi teˇ nyi oˇ hk'e te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui nyi ma daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve hk'aw lo shawˉ teˇ shiˉ k'o yawˇ awˬ nyi paw ve hk'aw lo aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ kaꞈ nawˬ teˇ ceuˬ lawˬ hpehꞈ ve tehꞈ hk'e a hkawnˍ g'a ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ htaˇ, oˇ ha lehˬ jaˇ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ lawn oˇ ve gaˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, dawˇ nyi ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ lawˬ tuˬ leh lawˬ tuˬ leh k'o g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi ve. Dawˇ maˇ tawˆ, teˇ ceuˬ le kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ, teˇ ceuˬ le kaꞈ maˇ cawˬ ve aˬ. Hk'e te leh awˬ leh oˇ ve teˇ nyi gaˬ la ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ sha ma k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ leh dawˇ law leh lawˬ ve le, ngaˬ paw ve awˬ nyi ha lehˬ ve teˇ htaˇ, yaˇ chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, hpu shi kaꞈ maˇ cawˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ loˍ ve law. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ lawˬ tuˬ naˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Chaw teˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ teˇ ceuˬ g'a lawˬ ve. Awˬ leh meuˇ yaˇ paˍ chi hk'e k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ yaˇ hpehꞈ gaˇ. Nawˬ ngaˬ e hpehꞈ tcuh hpehꞈ laˇ. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ meh, awˬ e yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ haꞈ yuˬ leh yawˇ yaˇ hpehꞈ tcuh k'o yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a le? Chehˇ kuiˬ cawˬ laˇ? Hpu shi cawˬ laˇ? Teˇ ceuˬ le awˬ liˇ kaꞈ cawˬ k'o hk'a biˇ awˬ shinˉ g'a caˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve ngaˬ hui awˬ e k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ leh yawˇ dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ te leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ e awˬ yaˇ hpehꞈ la ve chi hk'aˬ hk'e ca nyi le? G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ te leh chaw hk'aw lo Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ a ve nyi, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ pa awˬ e ngaˬ hui yaˇ cawˬ tuˬ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ na g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ na maˇ k'oˆ, yaˇ cawˬ a laˇ k'oˆ tuˬ cawˬ htaˇ kaꞈ g'a shiˍ htaˇ kaꞈ chaw haiˉ ca ha lehˬ maˇ heˆ ve. Ngaˬ k'aw lawˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ miˇ ma heuˆ hk'awꞈ nawˉ yaˇ hu ve shiˍ htaˇ ngaˬ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ k'ai laˇ ve laiˉ nyi yaˇ. Awˬ pa chaw haiˉ ca lehˬ ve, yaꞈ hk'aˇ jaˇ ve chi ngaˬ miˇ ma law. Chaw haiˉ ca lehˬ maˇ heˆ, maˇ k'oˆ kaꞈ dawˇ haˍ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw g'a nyi htaˇ nyi taˍ sheˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ e teˇ g'aˇ le le lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw hk'aw lo daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ-oˬ. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ aˬ htoꞈ ma le. Yawˇ hui hk'a dehꞈ g'a kaˇ tcuh tuˬ maˍ-oˬ. Hk'a dehꞈ k'o awˬ lawn chi teˇ maˬ chi yaˇ htaꞈ maˍ leh sheh k'ai tuˬ chi awˬ pa awˬ e kanˉ mehˍ. Chi pa taw yaˇ hu leh yaˇ paw leh awˬ yaˇ cawˬ k'ai te hpehˇ ve teˇ maˬ chi maˇ peuˬ sheˍ ve. G'uiˬsha awˬ e piˇ laˇ ve chi, piˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ htaꞈ nyi aꞈ shaˉ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ maˍ leh yaˇ htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ kaꞈ hk'a biˇ shiˍ sheh k'ai tuˬ awˬ pa awˬ e awˬ vuiˬ piˇ a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a ve awˬ e lehˬ, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo mawˬ mehˆ bvuhˬ chehˇ ve chi teˇ Moˉseˍ ve awˬ pi. Hk'a dehꞈ k'o teˇ Moˉseˍ awˬ pa chi oˇ ve Heˍlaˍsaˆ chaw, awˬ e awˬ Yuˇdaꞈ chaw. Ca nyi leh k'o awˬ pa chi G'uiˬsha maˇ yuˬ ve chaw shuˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi taˍ sheˍ, awˬ e kaꞈ nyiˇ caˉ ve mehˍ. Awˬ pi kaꞈ awˬ e haꞈ shaˉ leh, leh awˬ e kaꞈ yaˇ kaꞈ maˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ pi kaꞈ yaˇ maˍ leh ceh daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ 1 Moˉseˍ liꞈ hpu awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ g'aˇ tawˆ la ve. Chi pa taw awˬ e kanˉ kaꞈ a yehˉ uiˍ jaˇ ve maˇ k'oˆ, uiˍ jaˇ ve tehꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ sheˍ ve mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ tcuh laˇ ve lawˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ lehˬ daꞈ jaˇ lawˆ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yaˇ awˬ e hpehꞈ ve hk'aw lo, yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ tuˬ, yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ vuiˬ g'a ve. Nyiˇ hpawˇ ngaˬ hui yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ na g'a piˇ. Ngaˬ e leh k'o awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ leh, ngaˬ yawˇ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ g'a ve kaꞈ taˇ leuˆ piˇ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, ngaˬ e mehˆ G'uiˬsha piˇ laˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, ngaˬ e a pa taw hk'aˬ hk'e le, ngaˬ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve awˬ hk'aˇ G'uiˬsha te ve mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve aˉ nyi teˇ nyi liꞈ hpu maˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te gaˇ k'o, a k'aw lawˉ ceuˬ cawˬ maˇ heˆ. A k'aw lawˉ awˬ baˬ hpawˇ mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve, yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ k'oˆ k'o lehˬ, ngaˬ e htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve hk'aw lo yawˇ htaꞈ g'a yawˆ yan ve, yawˇ hkawˇ na yuˬ ve chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ maˇ na yuˬ ve oˇ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na taˇ mehˍ. Awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, ngaˬ ve awˬ e lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu leh ngaˬ teˇ g'aˇ le le yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu tuˬ maˇ k'oˆ, te puiˉ maˇ te puiˉ teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ awˬ te G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu leh ngaˬ gu a laˇ ve na ve kaꞈ sheˍ. Chi teˇ kuiˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ la, oˇ baˬ hpawˇ lo aˉ nyi teˇ pawˆ k'oˆ k'ai ve cawˇ k'o, laiˉ g'aˇ cawˬ k'o maˇ chehˇ leh, pawˆ chehˇ maˍ lo ngaˬ pe oˇ bon yehˬ lo a k'aw lawˉ bon yehˬ teˇ maˬ k'ai ve mehˍ. 156 hpaˇ ve bon yehˬ oˇ kaˬ lo, ceˇ maˬ viˉ lo Htaiˇ missionary awˬ k'aw lawˉ teˇ maˬ te aˉ bon yehˬ yawˇ k'ai ve, chaw mawˇ kanˉ te peuˬ leh, oˇ kaˬ chehˇ ve bon lawˬ chehˇ ve 60 g'aˇ cawˬ ve, teˇ shiˉ le le yawˇ kaꞈ teˇ geh hpawnˬ daꞈ leh liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ, oˇ hospital lo chi hk'e ve hpa naˆ tsuhˇ gu hpawˇ ca ga leh hk'e awˬ jaˇ cawˬ leh ca te piˇ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ te chehˇ leh maˇ mawˬ maˇ mawˬ teˇ pawˆ k'o teˇ yehˬ teˇ yehˬ k'a leh hpawnˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, bon teˇ geh lawˬ ve te ve, maˇ mawˬ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o ngaˬ yehˬ hk'aw gaˬ la ve ngaˬ pe le oˇ k'ai leh, hk'e k'o ngaˇ hk'awꞈ chi shehˍ chi g'aˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ shiˍ laˬ leh oˇ kaˬ bon hkawˇ maˍ tcuh ve maˇ k'oˆ le, bon lawˬ teˇ geh te leh teˇ nyi hk'e htaˇ hk'e g'a kaˇ ve, bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ lawˉ meh chaw mawˇ 20 g'aˇ oˇ kaˬ hk'e te tawˇ yaw daꞈ ve a yehˉ yaw ve hk'aw lo tawˇ tsuhˆ hk'e le te chehˇ a laˇ ve teˇ hkawˇ g'a kaˇ ve, g'a kaˇ ve oˇ leh hk'aˬ hk'e le, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ awˬ shaˍ teꞈ g'a te ve law mehˍ. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ yaˇ chi hk'a peu-eˬ hpu shi mawˇ jehˬ piˇ maˇ hpehꞈ law ceˇ. Yaˇ chi mawˇ jehˬ hk'a peu-eˬ cawˬ ve kaꞈ k'oˆ maˍ maˇ hpehꞈ law. Liꞈ sha taˇ ca nyi ve chaw aˉ ca maˇ maˇ chi hk'e ca k'oˆ a ve nyi a ta sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpu shi mawˇ jehˬ cawˬ ve chi hk'a peu-eˬ piˇ a ve chi hk'a peu-eˬ yuˬ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'e te caˇ caˇ k'ai leh awˬ pa e kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh g'aˇ hteꞈ hk'e te leh g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ chehˇ law laiˉ g'aˇ. Chi pa taw awˬ pa e tawˇ hkawˇ hk'e te yaw daꞈ chehˇ k'oˆ ve, yaˇ teˇ hpaˍ chi yonˍ maˇ g'a law ceˇ. Yaˇ teˇ hpaˍ chi nehˉ dawˇ law leh hk'a biˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh hu uiˍ piˇ a ve chi chi beuꞈ yonˍ maˇ g'a law hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ law. Chi Hkriꞈ yaˇ hui mehˍ. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'o kawˆ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, yaˇ dawˇ nyi k'o hpu shi mawˇ jehˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ piˇ a maˇ haˆ k'oˆ leh taˇ piˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ haˍ chehˇ ve chaw cawˬ ve chi beuꞈ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn chi ngaˬ hui bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la cawˇ tehꞈ tehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve yaˇ teˇ na mehˍ. Awˬ pa e hkawˇ na leh yawˆ yan leh awˬ pa e htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ hkawˇ chaw yaˇ hpawˇ ngaˬ g'a te g'a ve mehˍ. Chi htaꞈ te maˇ k'o nawˬ G'uiˬsha yonˍ ve maˇ g'a. Chi htaꞈ te maˇ k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha yaˇ k'oˆ ve shawˍ maˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw nyi taˍ sheˍ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ chaw yaˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, tawˆ k'ai ve 20 maˇ k'oˆ leh, yaꞈ shu g'aw k'ai ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, k'oˆ a ve hk'a shuˍ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ teˇ yaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ na-oˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˍ ve. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te ve cawˇ ve k'oˆ chi maˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, cawˇ ve chi maˬ k'oˆ hteˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, ca cawˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, yaꞈ hk'aˇ hteˇ te leh awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve, yaꞈ k'aw mehˆ k'o hteˇ cawˇ jaˇ ve k'oˆ ve laˇ ve chi hk'e te bvuhꞈ law. Teˇ ceuˬ le le nawˬ hui awˬ pon awˬ pa awˬ e hkawˇ na yuˬ leh yawˆ yan ve chi, oˇ hk'e te ve k'o, laˇ hkawˇ teˇ maˬ mehˉ ve chaw hk'aw lo nawˬ hui kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le daꞈ la ve mehˍ. Nyiˇ, nawˬ ve a shaꞈ chi zuhˬ mehˍ. Laˇ hkawˇ yehˇ ve co zuhˬ ha zuhˬ k'oˆ ve oˇ kaꞈ tawˆ la ve. Nyi taˍ sheˍ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ pa e htaꞈ yawˆ yan leh awˬ pa e hkawˇ na ve chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˇ chi teˇ hkawˇ ka tiꞈ piˇ taˍ ve awˉ lawˉ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ca g'aw nyi k'o, ngaˬ hui tawˆ k'ai ve 20 g'a nyi ve, tawˆ k'ai ve lehˬ 20 ceh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ taˍ leh, hk'awꞈ hkawˇ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ceh nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chaw kaꞈ teˇ pa teˇ tawˆ la ve. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve, awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ ngaˬ e lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le yaˇ hpehꞈ ve g'a na htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ tuˬ awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve law ngaˬ e chi a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw nawˬ hui ve awˬ liˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui te yaꞈ ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan peuˬ leh, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na g'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ ngaˬ geh hk'a cawˬ ve nawˬ hui g'a cawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ taˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve, ka te g'a te ve tehꞈ chi haꞈ yuˬ maˇ g'a mehˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e htaꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na k'oˆ ve chi G'uiˬsha piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw chi teˇ maˬ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui awˬ e htaꞈ yawˆ yan hk'aˇ ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˍ. Yawˆ yan ve cawˬ k'o, awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na ve, tawˇ yaw ve kaꞈ chi beuꞈ g'a kaˇ chehˇ ve laiˉ g'aˇ chi hk'e te leh awˬ pa awˬ e hk'e te chehˇ law laˇ-oˬ yaˇ hk'aw kaꞈ, yaˇ chi teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e htaꞈ tawˇ yaw ve, nuˇ nehˬ ve, na yuˬ ve, yawˆ yan ve, haꞈ shaˉ ve maˇ cawˬ leh, awˬ pa awˬ e yawˇ hk'aˇ yawˇ ga maˇ g'a g'a kaꞈ, awˬ yaˇ geh chehˇ maˇ haˆ leh, teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ hk'e te chehˇ leh yehˬ teˇ yehˬ hk'aw cawˬ ve maˇ jaˇ chehˇ lawˬ. Chi pa taw nyi taˍ sheˍ, ngaˬ hui g'a na g'a ve, awˬ e htaꞈ yawˆ yan hk'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan hk'aˇ chi ngaˬ hui na yuˬ ve a shaꞈ g'a mawˬ piˇ ve mehˍ. Nyiˇ ceuˬ awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ piˇ ve, leuˉ leh k'o, yaꞈ nyi te chehˇ ve hk'e chaw hk'aw lo chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ mehˍ. Choˬ kaꞈ chi ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ te g'a leh choˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ teˇ geh coˬ leh te g'a ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ piˇ. K'oˆ gaˇ ve teˇ nyi le le awˬ pa awˬ e htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e htaꞈ nuˇ nehˬ leh yawˆ yan ve maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e bon hk'aˬ ma uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi g'a g'aw leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a cawˬ piˇ ve mehˍ. Oˇ hk'e te htaˇ, hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ te kuiˬ te cawˇ ve hk'e ngaˬ hui te g'a ve teˇ ceuˬ tawˆ la puiˉ ve. Chi pa taw ngaˬ e lehˬ hk'a dehꞈ hteˇ k'o, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve laˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan chehˇ ve laˇ, awˬ hk'aˇ a k'aw lawˉ teˇ maˬ te hk'aˇ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu k'oˆ ve nyiˇ hkawˇ yaˇ ve, ngaˬ e hkawˇ na ve, ngaˬ e htaꞈ g'a yawˆ yan ve. Chi nyiˇ ceuˬ te maˇ g'a k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve te maˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve, daꞈ jaˇ ve awˬ e chi hk'aˬ hk'e le, awˬ hpawˇ kaꞈ yaˇ kaꞈ hk'e le, chiˇ mvuh tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ hpawˇ k'oˆ ve nyi sheˍ, liꞈ shi kaꞈ lo tawˇ naˉ ve bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ ca tehˆ maˇ hpehꞈ. Nawˬ lehˬ yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh cheuˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, awˬ hpawˇ hpehꞈ ve chaw nawˬ le, nawˬ yaˇ awˬ e aꞈ k'oˆ ve naˉ, nawˬ chiˇ mvuh hkawˇ kaꞈ piˇ cawˇ ve mehˍ. Ai na taˍ sheˍ. Laˇ awˬ yaˇ hk'aw lo awˬ hpawˇ k'o awˬ miˇ ma chiˇ mvuh hkawˇ kaꞈ maˇ yaw haˆ ve te ve, loˍ jaˇ ve shu mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ g'a chiˇ mvuh ve mehˍ. Nawˬ miˇ ma, nawˬ ve yaˇ awˬ e aꞈ g'a chiˇ mvuh piˇ ve, awˬ g'aˇ g'a piˇ ve, shu mehˆ g'uˇ hk'oˆ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ teˇ geh chehˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hk'oˆ kaꞈ g'a chiˇ mvuh piˇ ve. Teˇ pawˆ taˇ chi hk'e cawˬ law. Hkriꞈ yaˇ awˬ lawn maˍ leh bon yehˬ, Laˇ huˍ bon yehˬ teˇ kaꞈ k'ai ve, awˬ pa awˬ e teˇ ceh chaw shu mehˆ g'uˇ suhˍ hk'oˆ lo huˉ tcuh ve hk'aw lo, teˇ geh mui leh mehˆ k'oˆ laꞈ sheh hk'e te caˉ leh, lehˬ ngaˬ nawˬ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ tcuh htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nehˬ yaˇ hk'a peu-eˬ tu la ve, chaw paˉ mui tawˆ la g'aˇ hteꞈ pawˆ ve g'aˇ hteꞈ ha lehˬ ve leh awˬ ha g'aˇ hteꞈ htawnˍ ve, ngaˬ k'o chi g'a htoꞈ ma te ve leh bon yehˬ chi teˇ maˬ hk'aw lo hk'e dawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve maˇ mawˬ jaw ve, ngaˬ pa ngaˬ e haꞈ ve tawˇ yaw ve, ngaˬ pa ngaˬ e haꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ ve chiˇ mvuh piˇ ve chi maˇ mawˬ jaw ceh aˉ hk'aw. Chi pa taw bon yehˬ g'uˇ suhˍ te piˇ htaˇ hk'aˬ le, oˇ yaˇ hpiˇ taˍ k'o g'aˇ hteꞈ ha lehˬ leh g'aˇ hteꞈ htawnˍ laˇ ve awˬ ha teˇ nyi, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, loˍ jaˇ ve mehˍ. Yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ e htaꞈ bon uiˍ hkawˇ maˇ k'oˆ, awˬ e htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, awˬ e htaꞈ yawˆ yan ve te hk'aˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi taˇ lawˬ mehˍ. Teˇ nyi le G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ yuˇ ve hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te chi hk'e te ve lehˬ, cawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw na yuˬ chehˇ laˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ. Awˬ e htaꞈ yehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na ve maˇ na ve chaw kaꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw ngaˬ e htaꞈ hk'aˬ hk'e ngaˬ yawˆ yan chehˇ le, yaꞈ nyi na nyi hkawˇ cawˬ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, awˬ e aꞈ nyi ve k'o, ngaˬ e lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e te na yuˬ g'a hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ leh, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na k'o ngaˬ e lehˬ ngaˬ G'uiˬsha bon haꞈ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ lonˉ yaꞈ k'aw lonˉ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e na taˇ yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ a shaꞈ chi maˇ gaˬ ve, ngaˬ awˬ chawˇ maˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve maˇ chehˇ-oˬ. Hk'awꞈ nyi g'a maˇ leuˉ-oˬ. Chi teˇ maˬ pa taw yoˬ. Awˬ e chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ yonˍ. Awˬ e chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh yawˇ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve tehꞈ yawˇ maˇ yonˍ. Chi pa taw chi teˇ maˬ sho jaˇ ve hk'aˬ ma le, a shaꞈ maˇ zuhˬ mehˍ. Te caˇ ve maˇ g'a caˇ. lehˬ laiˉ g'aˇ loˍ ve hk'aw hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Choˬ kaꞈ nyi laˇ sheˍ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, G'uiˬsha bon laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve ngaˬ e ve chi, ngaˬ e lehˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha hk'aw lo hk'aˬ ma awˬ bon g'a haꞈ yuˬ tuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ teˇ naꞈ kaꞈ piˇ a ve Yeˍsuˆ teˇ nyi pawˆ g'aw k'ai ve, awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ co zaˍ zuhˬ laˇ awˬ hkawˇ hk'a biˇ yehˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pon mehˬ chi teˇ maˬ shu awˬ pon maˇ heˆ, ngaˬ yaˇ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ awˬ pon, a shu teˇ g'aˇ leh awˬ e htaꞈ yawˆ yaꞈ leh awˬ e htaꞈ haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve chi teˇ maˬ te g'a htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ chi awˬ bon g'aˇ hteꞈ maˇ maˇ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ bon chaw hk'aw lo nyiˇ ceuˬ k'oˆ ve chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Laˇ oˍ ve hk'aw k'oˆ taˍ ve chaw hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yaꞈ ve teˇ chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ g'a tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ chi hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ liꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te ve cawˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a taˍ nyi, miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ pa awˬ e yawˆ yaꞈ leh na ve awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ te ve ka tiꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, chaw hk'aw lo ca nyi htaˇ, Kaˇlaˇ hkawˇ chi hk'e te bvuhꞈ law. Awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yaꞈ puiˉ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ, nawˬ k'e, nawˬ a shaꞈ chi teˇ ceuˬ le chaw hk'aw lo go well with you k'oˆ htaˇ leh, go well with you k'oˆ ve chi teˇ maˬ lehˬ, k'e laˬ laˬ ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve nawˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ le le, daꞈ la, maˇ la, biˇ la, loˍ ve hk'e g'a ve, cawˬ cawˇ ve hk'e cawˬ ve leh teˇ ceuˬ le hpawˇ daꞈ la ve k'oˆ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, nawˬ ve a shaꞈ chi zuhˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, zuhˬ tuˬ yoˬ k'oˆ lo hk'aˬ hk'e le, naˬ ve gawˬ ve kaꞈ hk'a cawˇ i tuˬ yoˬ ve shuˍ jaˇ. Maˇ heˆ law k'o, k'e k'ai laˬ laˬ lawˬ le kaˇ ciˉ kaꞈ hk'aˬ hk'e le G'uiˬsha yuˬ poˬ sheh yuˬ leh sheh k'ai laˇ tuˬ k'oˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ G'uiˬsha oˇ kaˬ lo awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yaꞈ leh haꞈ ve chaw hui k'oˆ tehˬ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ ca nyi htaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yaꞈ leh maˇ nyi haꞈ shaˉ leh na ve maˇ cawˬ ve pa taw, luˬ ve kaꞈ hk'a biˇ gaˬ la ve, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh g'a caˇ ve leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yeˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ a shaꞈ kaꞈ maˇ zuhˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi a tehꞈ chaw hk'aw lo k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ ca nyi k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve, awˬ meh chi nawˬ hui maˇ g'a kaˇ jaw le, Yeˬ hkaˆ k'oˆ ve. Yehˬ k'a chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve hk'e cawˬ ve mehˍ. Nawˬ hui ve awˬ pfuhˍ lonˉ yawˇ Naˍdaˆ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ jaˇ ve pa taw, yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ le chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ Naˍdaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tcuh tuˬ yoˬ. Chaw hk'aw lo hk'a dehꞈ tawˇ hkawˇ chi sehˉ ca k'oˆ k'o, Yeˬ hkaˆ ve chaw chi awˬ yaˇ awˬ duˬ chi awˬ pa ve tawˇ hkawˇ na yuˬ puiˉ leh, awˬ pa k'o awˬ e kaꞈ shuˉ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yehˇ ve le. Awˬ pa awˬ hkawˇ na yuˬ puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e le nyi a taˍ sheˍ. Yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ hkanˍ tcuh, maˇ heˆ k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve tehꞈ G'uiˬsha hk'e te k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a ve chi hk'e mehˍ. Yaꞈ nyi leh ngaˬ hui yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a na g'a cawˇ ve, ngaˬ e lehˬ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, ngaˬ G'uiˬsha hk'aˬ ma awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ awˬ hkuiˉ peuˬ uiˍ jaˇ ve nyiˇ maˬ teˇ, ngaˬ te ve dawˇ ve yaw ve teˇ ceuˬ le le uiˍ la maˇ la daꞈ la ve awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve mehˍ. Nyiˇ, ngaˬ a shaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ ma g'a chehˇ cawˇ ve hk'a biˇ g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a henˇ g'a jawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ka tiꞈ chi teˇ maˬ shu awˬ pon maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ coˇ caˇ, ngaˬ haꞈ shaˉ, ngaˬ g'a ve mehˍ. Ngaˬ e htaꞈ ngaˬ yawˆ yaꞈ, ngaˬ nyi leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve tehꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkawˇ na, yawˇ htaꞈ yawˆ yaꞈ, yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ te chehˇ ve kanˉ hk'a hk'a peu-eˬ G'uiˬsha naꞈ laˇ leh daꞈ la piˇ g'a ve teˇ hk'aˇ te ve. Nyiˇ, G'uiˬsha ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo a shaꞈ zuhˬ ve k'oˆ htaˇ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ cawˬ kaˬ lo tawˆ la ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw teˇ geh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ e k'oˆ ve dawˇ nyi a shaꞈ. Ngaˬ e-oˬ k'oˆ htaˇ le, oˇ ngaˬ e ธรรมดา maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ lehˬ hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ yoˬ lawˬ. Awˬ e g'a na g'a ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, ngaˬ e lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e te na yuˬ hiˉ yuˬ tuˬ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hkuiˉ peuˬ te maˇ k'oˆ teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ hk'e te gu tehꞈ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, ngaˬ e pa taw maˇ k'oˆ ngaˬ e lehˬ ngaˬ G'uiˬsha bon hk'awꞈ ma g'a yuˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ na g'a piˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ e hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yaˇ awˬ ta te leh yaꞈ nyi chiˇ mvuh laˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ. Nawˬ hui maˇ heˆ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e te hpehꞈ maˇ g'a. Leuˉ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ e maˇ heˆ k'o awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve. Chaw kaꞈ ceh maˇ heˆ, Htaiˇ miˬ hk'oˆ kaꞈ yaˇ miˇ teˇ maˬ pa taw bon yehˬ huˉ yiˍ g'a ve maˇ jaˇ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Coˇ caˇ ve nawˬ hui lehˬ, laiˉ g'aˇ kehˉ kaꞈ kanˉ te kaꞈ hkuiˍ jaˇ ve, maˇ heˆ k'o teˇ naꞈ kaꞈ g'a tu ve maˇ k'oˆ, laiˉ g'aˇ kehˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ uiˍ la ma tuˬ maˇ k'oˆ, coˇ caˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, te laˇ chehˇ ve, yaw laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a piˇ mehˍ leh ha lehˬ chehˇ ha lehˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, leuˉ leh k'o, ngaˬ hui awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ ve kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nyi ve hk'aw lo g'a na g'a leh haꞈ yuˬ ve, ngaˬ e lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ e lehˬ ngaˬ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve, ngaˬ e a cuˇ ve pa taw G'uiˬsha chi hk'e teh laˇ ve htaꞈ ngaˬ na g'a ve g'a mawˬ ve shehˆ. Ngaˬ e pa taw G'uiˬsha awˬ bon shiˉ maˇ maˇ ngaˬ a shaꞈ awˬ pon, ngaˬ kanˉ te ve awˬ pon g'a yuˬ ve tehꞈ g'a mawˬ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ leh awˬ e teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ g'aˇ le g'a kaˇ g'a na ve hk'oˆ g'a piˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.